Halo, perkenalkan saya Han Video dan saya akan bercerita tentang judul, Rumah di Ujung Desa. Bagian 1, Awal Perjalanan. Desa Purnama adalah desa kecil yang terletak di ujung hutan lebat. Tak banyak yang tahu tentang desa ini, dan hanya sedikit yang berani datang ke sana. Penduduknya tidak banyak bicara tentang masa lalu, dan sebagian besar orang luar yang mencoba mencari tahu seringkali meninggalkan desa dengan wajah pucat dan cerita yang tidak masuk akal. Pada suatu malam yang sunyi, Rian, seorang penulis muda yang sedang mencari inspirasi untuk novel horornya, memutuskan untuk mengunjungi desa ini. Dia mendengar banyak desas-desus tentang sebuah rumah tua di ujung desa yang dikatakan berhantu, dan rasa penasarannya mengalahkan ketakutannya. Rian tiba di desa dengan kereta api terakhir, yang meninggalkan jejaknya di jalan-jalan berdebu. Desa itu terlihat begitu sunyi, dengan hanya beberapa rumah yang tampak berjauhan satu sama lain. Tidak ada toko, tidak ada restoran, hanya kebun-kebun dan ladang-ladang luas yang membentang hingga ke kaki bukit. Saat Rian berjalan melewati jalan utama desa, seorang lelaki tua mendekatinya. Lelaki itu mengenakan jaket lusuh dan topi yang menutupi sebagian wajahnya. "Kemana kau pergi, anak muda?" tanya lelaki tua itu dengan suara serak. Rian menjawab dengan percaya diri, "Saya hanya ingin melihat-lihat desa ini. Saya mendengar ada rumah tua di ujung desa yang terkenal angker." Silahkan klik tombol subscribe dan saya akan melanjutkan ceritanya di part 2.